Come on， 看看自己的胸肌，你的胸肌大不大？胸上有肌肉还是有肥肉呢？我来摸一下看看。那家好大，宝贝呀！我的天哪 ，Come on，You've got man boobs。但不要担心 ，Come on， 因为男宝贝我也有。按这个视频会教我们六个自然方法，把咱们胸上的肥肉减掉。看看哥们，用力的时候，这里就是胸肌肌肉，看看很硬，肌肉嘣嘣嘣嘣嘣。但是放松的时候，这里前面这一块就是肥肉。那么 man boobs 是什么？ man boobs 就是胸上的肥肉，肥肉太多的话就特别丑，真不帅。那么外国男人的 man boobs 比较常见， so much so in fact that the Oxford Dictionary has a new word called moobs。 moobs 就是man 加 boobs 的缩写，所以用英语他们就叫 man boobs 或者 moobs， 但是中文口语好像没有什么口语说法，所以我会叫他们男宝贝。那么我自己的 man boobs 之前更严重更厉害，但我这最近这两年的时间成功把我的男宝贝减小了，把我胸变得更有型，变得更好看。 Because 研究说明 50% of men will get 男宝贝 at some point in their life, so it's 非常 normal, it's alright, don't worry. Now there's also a medical condition called gynecomastia, 这个也是胸上脂肪太多， excess fat on your chest。很多男人也有这个，比如说呛森，看看呛森之前的胸也是男宝贝，但呛森之前做过手术，把胸上的脂肪减掉了，所以看看呛森现在的胸比之前瘦多了。So this can affect any body type， 瘦子、胖子、肌肉男都能长男宝贝。那么这个 gynecomastia 的来源是什么呢？它的来源一般是 an imbalance of hormones， 一般是自性激素太多，也就是说你太娘了。But this cursory 方面我不会讲啊，我没有资格讲这方面。这个视频主要是讲我自己都做过的六个自然方法，让我们宝贝变成肌肉，变更男人，减小。Let's go。第一 ，the incline bench press， 练上胸。This is really important, 哥们 ，OK? Because I made a big mistake here, so 听听。我之前经常会练卧推 ，the bench press， because 我以为如果我能把胸整个胸练成肌肉的话，那么我这个肥肉会自然disappear. If I can turn all this into muscle, my fat will just go away. But I was wrong, 哥们。结果是我卧推练多了，我的胸肌练大了，确实练大了。但是我后面的胸肌那个肌肉练大了，但我前面的肥肉没有变，它一直在，它没有去哪里，它还在那边，它没有减掉。所以我后面的胸肌越大，我前面的肥肉就越突出了，我的胸就越像女生的，我的波霸就越严重了。Oh no! So I spoke to some 教练， I did some research, some googling, and 我发现我不应该练卧推了，因为我的胸已经够大了。I don't want a bigger chest. What I want is actually a more well-rounded, aesthetically pleasing chest. A chest that 看起来更像肌肉男的胸，而不是女生的胸。So I stopped doing the flat bench 卧推 altogether.The flat bench bench press, I stopped it altogether, and I started doing the incline bench press. This is where the bench, the seat, is raised slightly, 所以这个只要会练到你上胸。And I also did cables 从下到上，下面到上面这样，因为这个动作也只会练到上胸，这样我的上胸变得更发达更大。And this kind of had the effect of lifting the whole.胸 upwards 一点点，因为这一块大了，所以它稍微把奶子往上了一点点，所以奶子没有以前那么 sagging， 以前比较薄吧 sagging， but because this part was bigger， 哥们，它稍微入往上了一点点，更好看了。所以第一就是练上胸，不要做 the flat bench 卧推了，还是要做 the inclined bench press。反正我最近这一年半这样做了， and I think it's worked for my chest。第二个上衣的材料，哥们，看看我这两件上衣， which shirt makes my 胸部 look better？ 这件还是这件，哪个更好看？没错，哥们，就是这件。为什么呢？因为这个 material is actually quite 厚，它的塑料比较厚一点， and it's a nice tight fit around my chest。但是它不会暴露我胸上的肥肉，它会让我胸看起来都是 muscle。It makes my chest look hard and strong。It 不会暴露我肥肉，你看，它可以看起来比较有肌肉的样子。但是这件呢，这件会暴露我的奶子。
看到了没有，哥们？而且这个 material is very thin and it's very tight， 所以它其实会让我的包包看起来更大、更肥。那么当然，如果我这样用力的话，我的胸肌就变得好看，就好看了。但是我们平时不用力，我们平时会放松。那么放松，我的包包就太肥了，不好看。另外一个原因就是这个颜色，白色不适合胖子或者有包包的哥们穿。Because if you got a little bit of 肥肉 on your 胸 or 肥肉 on your 肚子 or you just 稍微胖一点，你穿浅色，特别是白色的话，你就会显得更肥更胖。所以有肥肉的哥们，我建议你不要穿白色。那么每个塑料不太一样，我的建议是你每次去买衣服的时候，一定要先试穿衣服，照镜子看看自己的胸部。If your chest looks 比平时更肥的话，那就不要买。Only my shirts or T-shirts that make your chest look good. 第三个 diet. Now this one's quite obvious, 哥们。Cut down on your carbs. 不要吃太多，因为你吃太多的话，你这个多余的脂肪都会跑到你胸上去。我就是这样子，所以我的 diet 现在是80%肉，也就是说，我吃的东西80%都是 meat， 都是肉 ，and 我碳水吃的很少。还有啤酒胸，你有没有听过？我知道你听过啤酒肚，但是啤酒胸有没有听过？没有听过是吧 ？OK， 今天给你一个这样的一个形式了。啤酒胸，意思就是啤酒喝的太多，你的胸就胖了。And 哥们 ，this is actually very 科学。研究说明酒精，特别是添加了啤酒化的啤酒，会增加雌激素水平，进而刺激乳房给你男宝爸，真的。So 少喝啤酒。第五个，让你胸部硬起来。如果哥们你暂时想让胸肌更好看，比如说你想自拍拍照脱衣服，或者想给你辣妹看看，或者发给你辣妹什么的，那我建议你哥们，我建议你先洗一个冷洗澡。Because after a cold shower, your muscles will all harden, will all 硬起来 and they'll look more muscular. 包括你胸上的肥肉，它也会 harden and it will just look more well-rounded and more 好看。看看洗冷水的我，身材变得比之前更健美。第六个。像强森一样做手术。如果你试过所有的自然方法，然后你还不喜欢你的胸肌，那你可以像强森一样把前面的这块肥肉剪掉。我1年半年这样答应了我自己，因为我以前真的对我胸肌特别不满意，所以我当时对自己说，我说给力，你先尽量 try your best， 花2年的时间用这些自然方法让你自己的胸肌变得好看一点。如果2年之后你的胸肌、你的包包还是包包，还是那么包包，那就算了，还是跟强森一样做手术吧。And luckily， 这些自然方法真的让我自己的胸肌变好看了。当然，我还是有一些肥肉，有点多。But now I feel much more confident and comfortable whenever I take my shirt off in public. And 说实话，哥们，我会看我自己的胸肌，我会觉得哇，太性感 ，so sexy， so 帅 ，so 肌肉男。2年之前，我会看我胸肌，我会觉得哦，爆棒，尴尬，嗯。So my relationship with my 胸肌 has 完全改变了。And it's funny because 别人看不出来我胸肌的区别。辣妹现在看我胸肌和2年之前看的一样，对他们来说没有什么区别。你看我胸肌可能也看不出来什么。But it's about this game up here, 哥们。This is where the game is played. And my own relationship, my own mindset has changed. I now feel confident in my 胸肌. Why? Because I 努力通过这些自然方法 and I've seen a change. And that has made me more confident. So the confidence game is not here, 哥们, it's here. So 记得哥们, 大破平庸 and 大破爸爸. Woohoo, that feels good. And 做你最给力的胸肌。What a video. 评论、关注、点赞 and 咱们俩和我们俩下次见。